Nah. Beleq memori. Aneh. Wah. Jangan lupa subscribe Burung Sire. Ulang, ulang, ulang. Aneh. Oke, jangan lupa subscribe ya Dusun Mesuli, Desa Gapuk, Kecamatan Gerung. Jangan lupa subscribe. Kalau nggak subscribe nanti nggak saya kasih jempol. Kalau nggak subscribe, nggak asik gini karena. Oke. Ini ada acara di Dusun Mesuli, perkawinannya Mas Dedi dan Indri Sukaisih. Nah, dia akan bulan madu nanti. Terusan, Wan, terusan. Video ini. Nah. Oke. Dedi itu udah nggak sabar, dia lapah dia itu. Dari tadi pengantin mama itu sudah lapah. Ah, itu. Inilah remaja-remaji Mesuli yang konon katanya. Terusan, wah. Main rokok ke nih? Wah, nih. Wah, nih. Jadi budaya. Wah, wah. Pokoknya Desa Mesuli ini panas dia. It's the best. It's the best pokoknya Mesuli. Jangan lupa tonton nanti ya, nanti malam. Nanti malam jangan lupa tonton. Aneh, tutup, wah. Dia Nun Sire. YouTube-nya siapa? Nun Sire. Saya? Nun Sire. Jangan lupa nonton YouTube Nun Sire. Nah. Nun Sire. Wah, pokoknya. Aneh. Pokoknya itu. Wah, bedadah, wah. Ah, oke. Dadah. Assalamualaikum. Salam. Hei, coba dari sini dulu. Terik, terik, kering, kenapa? Putus. Eh, kalian subscribe dengan. Nah, nih. Satu, dua, tiga. Nah. Nah, wah nih. Eh, Aldi. Wah, ndeq. Him, pacuan, Him. Anak kembang bibit. Eh, awas, awas. Lah. Pade seke-seke, lasih pade seke. Pade seke-seke, ta. Katak ruen, katak ruen, kan. Nah. Oke, satu. Yuk. Satu, dua, tiga. Oke, lagi. Mainkan, Cuk. Mainkan, Cuk. Yuk, mainkan. Satu. Wah. Wah, wah, wah. Wah, wah. Wah, wah. Eh, wah. Nguran doang. Nah, iya. Kali piran jaga. Iya. Ayo jaga. Oh, yang tebales. Ah, tokol ini. Rapian mudi. Rapian mudi. Sejajar. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Yang lebih hebat tuh. Satu, dua, tiga. Thank you. Akhirnya. Ayo, ini macam. Jangan lupa subscribe. Subscribe, subscribe. Jangan lupa subscribe. Iya, iya, iya. Penipu krisik. Apa? Nah, tumpah lagi. Ah, Aduh. Sini, sini, lempeng, mana? Oh. Sana tutup, Bang. Hei. Ya, ambil penimpuk, malik penimpuk. Ambil penimpuk, malik. Agak tak, agak sadar, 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 begitu ya. Jadi nara dengan hilang. Hah? Coba Agung. Anak kena kuat ni, kena ni. Marah-marah berat anak ini. Hah? Apa, apa? Anak-anak Minang apa? Rezeki, mai. Aduh, dia bejulu Allah. Ini bisa lagi. Itu no kan angkat dulu. Apa? Tolong ngelor dulu, no. Nah, mau, nah, nih. Nah, kelor. Tengah hari nih. Apa kandoq niki? Dawak. Nah, wah juluq nih. Ada ngelor juluq.